Hello ku bayap song bahai tong kha kayo kaham tong manya nei noran bagai hai nei video kaise katal pai tu hai ka channel na katan ga subscribe like comment share khai di poson sakang video nukna bagai. Hello an dollo an friend rok tam kha tong bai jotonon good morning ge tini ang kaise jaga thangi tongo norok no ba phunung nai norok ko nai dia ai baksa norok no ko tong ko tino mo apa pastini lama ba no gari lama rok norok nai mana no aso tong ko tino kan norok nai tong li ang baksa an blog no soyasa ni ko tabuk nai ni ro akai norok ko nai enjoy khai ni ang baksa nai di norok sin ni norok nai nai Hello, ga phaiko basia tabung no phaiko bairo oro breakfast na pain bagi ang tabuk saka kanai saka kaman pore ko bag tijak saka kai thanai dui tala saka waganai tabuk kai tongo yakli kai tongo ta sri gai borok from mana naw kare kena office thang kena jotono phatara ko tekle klang na sho gai kon hokang ora maichu bera jak kang o maichu no tak o dai bukano dari kelang mono telang thanai tam rok song ga suru tini ba bai rok mui tho thong to to jo tak mono telang thanai ang mai tong thi na rok tele mari kemang tongata hello dek sikisik jak maraka Jackson pai na lagi ya bro lagi an blogger no mata ka jotono na hambai